Lo mātou tamae o le langi o mātou whaaftai i le silsile se o lofa ma lo Auseugalelei. Foi eno mātou au lia le ni tau fo lo sapati i le manuia mai Leau fio. Na mātou ole atu le li ie whaamolmole au ina mai lo ngana po ie whaangaina lana pelo. A mātou sau ni e whaitau ma whaalongolongo a ea o mai mo i mātou. Mātou te talo i ia mātou langona le taua o fionga. Se vaenga o le amawhai o na mātou pai e ni tau mātou whaonglongo o ea o mai. Ina ia manino la mātou whaolongo taua i o mātou ngoto lau fion pa ia. Ma ia vea i pia o le sulu i o mātou vai. Mala mātou te savavadi atuai ma le tonu i lau fio. Si i ore na aso e te fio mai ai. Ma ave na e i mātou o lau whanau i le manuia i le ola e whaapau. Whaamanuia le whaafonga lo nuu le nei tai ao so se meolo atou māua mai ai. Le nei le sona i tau nei. Pa i mai lau mea whingaluenga wana o se fuefo le lele. Whaamaina e tusa o lolofa i le whaupuina. Whaaleoina ma le awa oina o lau tuspa ia. Ina ia māualunga i lo lawa vi inga ono Yesu. Amen. Tato le sona tau ne e te mo le tusi su o mo le sona o filia mai le manteiro tau pe lusu mantasi fa pe tosu ma fitu se ia fangata fa pe fasu ma fa o le fata oto ua sitia e Yesu e fatu sa ia ile malo le langi ile matai fai mai ua saune malanga i nu ma mao al matai lia ua umana ia saunia o lana tō vine. Wa uma o na ia whaso o le pā. Wa loto aina atoa le tō vine. Se o na ia whausia foi le soli ngā vine. O le soli ngā vine e pei o se vaenga wa ia eli atu. O mena e soli ai. Ia no po. Ia vine. O na amoiro le sua. O ina e whaatau ai ma avea. O se o loa taua ma se o loa tele ia ona po uma vai. Wa uma tapeni uma ia me uma mai aliali mai o le tamale nei e tele e lona tama o inga oa o pisnisi whapea e se asea ona maua e tangata e whapi foi ona yairi ona po. Ona ia ana malanga lea au ia avatu o e ngalo lua i le vine. E whaingoa o e ngalo lua vine. Ai ese mai ai o ana ona. Fai mai le whamatalanga o le whataoto. Wa oina lata i le teimi o le amatua i le vine. O ne ia awina tulea o ana au auna. I e ngā lulua i le vine. Ina ia maua mai se fua. E o atu la na au auna ne i e ngā lulua i vine. E fai mai whataoto. Wa whasanga mai e ngā lulua i vine. Wa lato fasioti le tasi. Sasa i le tasi. Ai fetongi le tasi i maa. Ona manatu lea o le matai. E toi au inatu nisi au nei toa tele atu nei lo lato. I e ngā lue vine. Ai fe mai whamatalanga tuspa ia. O le mea lawa i tasi. Na lato whasaua. Sasa ma fasioti. I au na o ea sa au inatu. Fe mai whaupu e tos fumane ono. Ma te o nam tau pue lusuma tasi. Ona o le mafuanga e le isuia la lātou a mio. O le a mio e tasi. Le na fai au na ye na wina momo antu. Le a fau atu e fai i au na i tō tele antu a vantu lona lua. Fai mai whamtalanga ana whata oto. O le a mio lava i tasi. Wa lātou fai i ai. O le mea lava i tasi. Ona o marara fau pai tōsu mone fitu. Fai mai whamtalanga antu spa i o whatu lor whapi whromatai o la awinatu o lona atalii. I e ngā lue vine, ina ia a ami pe au mai se fuor vine. E whapea na manatu, ai ora apa ai mai e ngā lue vine. I lona atalii, o na lato wava lea ia te ia. E mai whaptelanga tispaia ina ua lato wava ai mai i anto le atalii. O lato tala noa ma whapea fo ia leo ai atu o sauri suri. Lato i lo le lei lava o le atalii, o le suri lea. Fai mai o lato fasioti fo ia te ia, ina ia
lato maua le whanua, mai tau mai, e le maua le vine, po le tō vine, a ia maua le whanua. A maua le whanua, ua maua ina mea malawa e whaingola o le suli, a wa o le suli e na te maua mea uma. Whaimela le whamatalanga tispa ia whaiupu, ma teile nusu tasi aron whaupu e whaasfu manua, lea o whaitawina. Ma o feta le atu le Yesu ia te ilato. Tau te lei whaitau ia lava ea itusi. O le maa na la fo ina e tufunga whaifale, ua whailea matuli manu au pitolunga. O le mea na whaia i le rii, tātou te ofo ai, pe a vava ai atu i ai. Pe mai tawina le tōwine, lea lawa i o le whata oto, o neila ina whai mai whamtalanga ana matai o whape, tō tere whai tau e tusi. Ua quote pesi tia mai Yesu lawa i e whata oto lea, i le whaingang fōma ni mantai o le unua i whaanga ina o mau, i le tuso i seia leo le ta upe i losu mo le valu, muriana la tātua wa i ai au manatua. O le maa na la fua ina e tufunga whaifare. Mai tau mai tuspa ia, aua whailea, maturi manu au pitolunga. O le whai maila le whataoto, o le mea na whaia le ri. Tātou te ofo ai, pe ava ai atu i ai, i le maa. Whai tau whau pe whasu marwha, ma te o lava lea lusu tasi le whataoto. Mai le whatalanga le whataoto, Yesu le sitia, o se pa ufo i lunga o lea maa, e ngau o ia. A o se tasi e pa uifo i ai maa, e nuti palaina o ia. O le whataoto e yeilo na winga lilo, ma te uta sumatoro to sumalima e yeile mea lilo, e le fe aula na tia le atui ufa whataoto, e manao e tau mai. Mai leo upa le whataoto rupa Yesu si tia, o se pa ula i lunga maa lea na lafo ina tufua whaifale, e ngau o ia. A o se pa o ia le maa le nana lafo ina tufua whaifale, e nuti palaina. Whaafonga lei, i le manatu au tū lea mana o te lenga lea o le Liutana te whaaso mo tātou i le neitai. A whapule whaasuma lua, o le maa na lafo ina tufua whaifale. E ilo le lea tufunga whaifale o tanga tāta mamai. E whauwhale, le maa i tarafi tau le lei, e whai ma whaavahe. Ringo tanga tāta mamai. A o tufunga lea, whai marituspa ia. E ata mai, o tufunga ata mai na te ilo le maa tarafi tau ma whaavahe, ai waruatu la whai, lea mna ia, la whai le maa le na. E uila wana iloa, o le maa le leila wa lea whai mawhaavahe. Ranga mnumure whaupuna whaasuma lua, a le maa na nana whaine tufunga whaifare, ua whai matuli manu au pito alunga. E lawa lunga, le maa le tasi. Whaupe whaasuma wha. Whai mai o se pa ui lunga o le maa le nana whaine tufunga, e ngau ia. A o se tasi e pa ui fo iai le maa, e nuti palaina ia. O le ala winga o le whata oto. Na tātu tangai mai lea i whamtalanga tispa ia, le seire mtau pe lusu manwaru fo upe sufuma le ono. O inaile na sitia mai Yesu. Ai whitau man, i seire na mtau pe lusu manwaru. O lo o tau tala i le valo anga i le Mesia. Ma le whaarutanga rea fio mai Yesu ma whai ma Mesia. E whai ngoa, e tau o le Messianic prophecy. O le valo anga le winga le Mesia, valo ia ma le whengai tuai, ai whaatau nu ui le whengai fo, o le whai ngoa lea o le Messianic prophecy. O ina lea na manatua Yesu, ma quote mai Yesu, i le whata oto lea. I se e lusura whau presu mo le ono, me o le nei. O lo whaapea ona whetalai mai o le alii o Iova. Whauta, o te tuuina i siona le maa, e whai ma whaavae. O te tuina i siona le maa e whai ma whaavae. O le maa ua uma o na whaataita ina.
O le maa tuli manu taua. O le whaavai ua mau. Whai meina ranga mun mune ni seile ni sura whapusumora ono. O le whaatua i le maa le na ia te ia. E le popole lava ia. O tautala ia Yesu le Mesia. O le whaatua i le maa le na. Le maa le na tu la fwa ina i tu funga fwafare. Ai whai mai wa tu ina i siona. O le maa ai whai ma whaavai. O le maa wa uma o na whaataitaina. Wa uma na test. Wa uma na try le maa. E leo se maa fo. O le maa tu le manu taua. O le maa whaavai. O le whaavai mau. Mai so se tasi whaatua i le maa le na. E le popole lava ia. Nam nā le whautu i Lesona i le tau nei, au tōle Lesona, o le maa lava i tasi. It's the same stone. O le maa lava i tasi. Lana winga, o whamtaranga. O le tasi tangata, e la fwa i e peo tu funga whaifale. I le amna ia, i le popole, i le kia iai. E whaatauanga vale le maa lea. E la fwaina, au resi tangata. Wa vene ma maa tuli manu au pito lunga. Whai maila rupa le fionga ne tua, so se tasi e whaatua i le maa lea. E le ai lava se mea e popole ai. Leanga o le maa wa umar whaataitaina. O le maa wa tuina i siona. O le maa whaavae. O le maa taua. O tautala nei ia Yesu. O ia o le maa wala foina. Ma whana si itia Yesu whataoto. Whai mai ina wa vai mai e ngā lue vine i la tali. Na manatu le tama. Ai a lato wa ai mai nei la tali. O na lato wapalea. Ia te ia sisi le whamtaranga. At spui e fope. E Toso marfitu ma teile le sumatasi. Ina wa umana lato whasawa i au ona na winantu ya ti lato e ngā runvine. Whamere fope Toso marfitu ma teile le sutasi. Ai munumuliane ua winantu mai e ia o lona atali i te lato. Wa whapeane. Whapea ia. Lato te hava mai i loo watali. Ai a lato wawa. Vai mai o latali i matai o le maranga. Ona lato wawa mai lea. Sala whasawa lawa i au ona. Awatu mua matua mo sala ni sa wala ma au ona. Ai ina ua va ai mai lato li fai mai manato matai o malanga. A lato va ai mai lato li. Ona sui le lato wa mio. Ona lato wa valea. Malato fa pe fo lato li. Pa fo fa po to suma valu matai le suma tas. Au ia tanga ngaru vine. Wailo atu lo natali, la wala to ilo lele ala tali ile matai. E ona to vine, e ona fanua. Ona la to fitau tatala ile, la to amio ye fe mentis po ia, e amio le anga. O le suli le nei, o maia. Tato te fasio tia o ia. Ai fai mo tato lo na fanua. Wale ngata o mana o le fe mai, fai mo la to le to vine. Awa apa lava i le whanua lea e iai le soni ngā vine. Lea e tuto ai le tō vine. Nau e manao i le whanua. Ino wai atu o le whanua lea, o le whanua le suri. Whai mai la tama, i le whata o te lana sitia, whapea ai ala tō wawa mai o le atali irma. Ai watu, lea, le tio ala whamai. Se ore maale na lena la fo ine tu funga whaifale. Whapea ai ahava. Ai le ai. Wala to ilora suri whai mai, wala to tau tatarai. Tato whasiote te ia ai whai mo tato le whanua. Momoko ni te suru whau pe wha. Awana la to winu i le papa whaale angara. Sa muri atu ia te ilato. O le nā papa foi. O ke riso lea. Le papa. Sa inu ai whanau ai Israel whenga tu ai. E whai mai la apostolo. O le papa whale anganga.
e leo se maa whare tino, o le maa whare anganga. O le nā fwoi papa, o le nā maa. O ke riso lea. Ia, si sila tātou i le, ia e sura waia ma te e surona sumarvalu. O te whai atu nei au ia te oe. O Peteru oe. O te atia e fo i lau e kalesia i lunga o le nei papa. O Yesu, e le ma fai fo i e fai tuto o se ori, o na manu malo iai. E kalesia le atua. E wha vai lunga le papa. Le fai mai iai wha mtalanga tuspa, il tusla i se ilu surafa o pesuma lono. O le papa, po le maa wha vai. O le maa tuni manu a pitolunga, watu isiona le maa tuni manu. O le maa tahua, o le maa wha vai. Alea sa feinu a Israelu, i le maa lea. Fai mai na fionga ne tura apostolo. Le ye leo si papa, a le papa fa le nganga na tau talai. O Yesu, a leo fetalai fu Yesu. E o lava i lau e kalesia. E fa vai i lunga o le nei papa. E papa o Yesu. E fa vai ai le kalesia. Si sila tatu le kalesia mano na fa vai. E fesolem tau pe lua sfulu. Mai o loo atina e lunga o fa vai. O la o apostolo a toa mana o perfeta. O le maa turi mano Yesu ke riso lava lea. O le maa lava tasi. Leau tūna o le sona. O le maa lava tasi. Le maa lea sa inu wai whanau a Israelu. O le maa whare angaga. Le maa lea whai mai sa la fwa ina tufunga whai whare. Walato lea ma ia le maa. Au le tasi. Wa whai nei ma maa o pitolunga. Le ngara maa wa umar whātai te ina matu se isaia. Wa umar whātai tai. Le maa na tō isiona le maa whāwae. O le maa turi manu. O le maa tāua. Whai maile lupa le awhionga le atua o se whātua tua i paparana. I le maa le nā. Le ai se mea tasi e popore ai. Wa mai lava lai whengang fōi ai e surawa ia. O le maa lava nai tasi e whāwae le na kāresia. To si fiel mafuanga na ile kalesia sfitu sa moto tasi. O ana fa vai. O lona o onga. O ana o onga mana tatonunga. Fa vai umai lunga o le tuspa ia. Ele mafai se tasi. Ona toi tuena se tasi fa vai. Maboko ni te toru fa upesuma tasi. Ilunga o lewa oma tuina o Yesu ke risolea. O le fa vai. O ia o le papa. O le maa lava nai tasi. Lea na tulafo ina e tufunga. A whai maile upa le tua. E whio lolo pea e pa ui lunga le maa na. Lona winga tau mai e yaile taimi. E fuli ai mafsi ai mea. O le tangata na la fuai. Na maua le vanoi wha vai ai. Ma vei e suma tumutupunga o lansoi fua. A yaile taimi. E pa ui whai le maa le na. Le maa lava nai tasi. La fu ana mai la fu solo mo bo pe te unta pe lua fu pe fama fu pe lima. Wo to mai ya te ia. O ia le o Yesu, o ia o le maaola. O ia na la fu ina tangata. La fu ina tufunga fu fale tangata ta mai, tangata o ina. Fata wanga mala ia le maala na. Ale maa wa filfilia ile atua wa tahua lava. O to foi. Wāti nai o tōu pei o maola. Lea lawa mai so ta inga ma tātou. Lea o soifua mai le so. Lea ngai leo se maa fōu le maa lea tasi. O tōu foi o tōu mai a tira mawhanga na whi mai. I le ma whai se tasi ona tu e tū se isi whaavae. Le ma whai se lotu ona tu e whai se isi whaavae. Ka le sia sfitu sa moto tasi ona whaavae mo sani. Le papa le maa na tasi. Wana o Yesu. Le whaavae o le ka le sia. Le mawhai se tasi. A tonu nisi lotu ma istangata. E whaatawanga vale e peo tufunga whai vale. La wha ina le maa. E whaatawanga vale e ai. Na te le whaatawa ina le maa turu manu. Au i tātou o e talia ina. Wa vene ma maa o pito lunga. Whai mau au tō mai a te ia te au tō i pio maola. O le fale anganga.
O le au o si taulanga pa ia. E a matu taulanga whareanganga e mālie i le atua ona o Yesu Keriso. Wātina e tātou o le whareanganga. E a matu le taulanga whareanganga o le taulanga i pa ia ma mālie o le taulanga i talia le atua. Tangata e Totonu e soifua e mana o Yesu ia te oe e te soifua maola whaapaeina. Mo mope tenu tau kumlua whau pe sufasu lima mai sumana ono. Mai Roman tau suma lua whau mua o Leau soe. Tinato o tau tino i le atua le tauranga ola e pa ia mamalia i luma o le atua. O tangata e Totonu e fina ngalo Yesu e soifua maola whaapaeina e o lava i o tātou tino. Ia tātou wola whaapaeina e avatu le tauranga ola le tauranga e pa ia e malia e po taulanga e talia i le atua. E whaingofia na matu taulanga i le atua peian whaingofia a kaino maa pelu. A le meo whaatala le ai kaino. Sa te tauna wawa ai pe mata e talia i le atua lan taulanga. O le ata nao taulanga ni ian po. Whaingofia na alanga tangata le li ia le li e tatua e whai tatou loto. A le fisili mata e talia i le atua. Ma fuanga na sa ile atua i e tapua ile atua. Iare mta pe farfa puri sutolu ma nusu marfa. Langa tapua inga ile atua. E tataua na tapua i ateia. Ile au wala e fina ngalwa ile atua. E si sila tātou whamtaranga tuspia. Ile whau pe fitu. Mo mope tero mta upe lua. O le nei. O ia te utou o e whaatua tua o le nei mamanu. E lua i tu. O e te leina, o e whaatua tua e tere, mari se ili suralfa o pisuma leo no. O i lato o e whaatua tua e tere, ai se me te popole ai. Awa oisi tangata e vaaya Yesu, matalia Yesu, o le maa o pitolunga, o le maa turi manu le soifua mna ola. E tumutumu ia te ia Yesu. O le tangata na e whaatua tua, whamara apostolo Peteru, o tato o mai a te ia o ia, o le maola, o na peia i leo tātou maola. Wa tina e whatasi, o le whale anganga, e vatu taulanga e pa ia mamalia i le atua. O i lātou o e whatua tua i nā maa. Whai mai la whianga le atua, o e ate o tōre nā mamanu. A o lesi tu, a o e whaalonga tā. O le maa na la fo ina tu funga whai whale, wa vea lava lea, matuli manu a pitolunga, ma maa e tau sua iai, ma papa e tau tewa ai. O e se senga ia tanga te tōlua marau te taro i le atua. Ia nei e tātou iai vaianga le e whatua tua le whamera apostolo. E leise e tasi e whatua tua e te e maa. Ai mai Isaia, e leise e tasi e popole. Pe aona e whatua tua i le atua. Wa ti tātou le nama manu. Na whai elo le Yesu le maana. O tātou o mai a Yesu o le maola, o mai li whatua tua. Lua, o atia e tātou e pei o maola, ka le sia e ola, e ka le sia tangata soifua tangata ola, e tau le whi awa le atua, e tau le toe taimia le atua, ma le toe wala awa le atua e le toe i tūra. Tangata, soifua maola, whamsinonga o e ola, manu mano, e ola whatua tua i le atua, o e tali tonu whamsinonga e o ola. Tātou te tau e langa i le tau tangata oti. Mana i tau tau raka maro te tau le taua mai o te toe. Oi, o la tau tala i tangata ola. Ai ola whatua tua i le atua. Wātia e whatase e pei o maola. E le ngata i lea, whai mai o pei o le whale anganga. O le awosi taulanga pa ia. Tangata i Totonu le soifua le ola whapaeina. E a batu taulanga whale anganga e maalie i le atua. Roinga e talia le atua, acceptable unto God. O taulanga tātu te whaia i le atua. Le maana tasi. E la fo ina i nisi. Te le matele tangata u whaalonga le whiawana Yesu e whaoleina ai. Ai la fo ina. E whaatauanga mala i ai. La tō te lea na ina. La tō te lea na ia whiawa le atua. Mare maa. E a vea maa e tau te vai. Aisia. Vai angalo na lua lea. O i la tō o e whaalonga ngata. Le au leu stai. E
e na alanga le ie ai le sista ile upo le atua ale fe mai Yesu o le maa wala fo ina tu funga fai fale a wa vea nei le maa na jasi ma maa o pito lunga le maa turi mano ale wo fa vai le karesia le atua wo fa vai ya o onga ma Totonunga le karesia le ma fai se jasi ona fai se si fa vai lunga le maa le na wa uma fa taitaina o le maa e pa ia o le maa e ola a oe fa longa taha pa manu fa mtara suaya o le maa na jasi ai tau suai ai o isi e tau te vai o isi e a vere maana o le maa tu la fo ina ai family po Yesu a e maua lava noa e li lava le pa ui lunga le maa o se pa ui lunga le maa le na wa umar fa ina le maa le na o Yesu le fa vai aina ne kalesia wei lore tapula ai le mafaya ona e soifua maola i le tapula lewa o ama Yesu e ala lan tuspa ia le mafaina e soifua e te whatawanga mana iai tu la fo iai e te tau tewa ai ma e tau suwai ai mone le tua manua le maua la manoa fai mai Yesu e le ia le pa ulunga ma ai ngau ai eilo na te fofo ai saure taimi e pa ui foi le ma e si tato i le mau te fai ua toi le sona le tau nei on mai masa ni te nilum tau pe lua tol sufa ma le fasu ma lima na e sila ua to fier ma ai le to fier lima na la vea ai le tupua i ona tapu vai na fai i ua mea ma o mea ua nuti li ia mea ale fe mai Yesu apa o wiforma nuti li tanga ia te Spirit Britannia e grind a fe Yesu stamp grinder na vai le grinding ha mena tau le nuti li a mati Spirit Britannia le nuti li ai liu powder turning into powder grinding into powder la vea ai le tupua ona nuti li ia ile maane pe ona ta vale mai o tautala ile afio mai Yesu le maa e tasi e pe ona sila fia na to fia le maa le maunga ai le to fia lima mana tui momoina le o mea le pa mea le o mea le ario a to me auro o mea yo failo mai ile tua si sili tupu o mea e o mai a muli e moni lama le lia e fa maoni foi lona winga ma fana mai Yesu e fe o lola pa e pa ui lunga ma la yeile lo fa tu no le tua e ma fai ona toi fo ai e ma fai na e salamo ma e taleina a vea Yesu ma aturi manu lo soifua a vea Yesu ma au pito lunga lo soifua mortato ola a vea Yesu ma ola a ona e sauia Yesu ona pei ele o oio se maona ona pei ele o hao se maona oila tau tele ai o e fatua tua ia Yesu fe mai la fianga le tua e ia te utou le lava mamanu a wa fai le papa na la fa ina tu funga la fa ina tangata tu sape fai upu e tangata tu sape la fa ina tangata tau te vai tangata wai lolo pumoni ale mafaina ola tapla le fina ngalo le tu e soifua molai ile tapula au fata oto ile tu ala fua e te tau na soifua mo tatu olai na failo le papa e tau te vai se yo le aso e ta vale mai ile maale na e nuti li me uma fai mai le upo le tua Danielu e moni lava le lia e fa maoni foi lona winga ai ngole tu le tane o la sa o ai le ma la so va fenga i ma le ma area o le ma wa o man fa te ina la foi ina te funga foi fale fa mata e la foi ina ala umi e te la foi ina mai fa tau suai ai
Tangata wana iloa le tapula a le atua. Ma le mea fina ngalo ai le atua. Tangata wa iloa le lotu e tauna tapua iai. Sa ili le atua ie tapua ia te ile nganga. Ma le wha maoni. Le ngor wha vaere na. O te atia e foi lau e kalesia i lunga le nipa. Ma whanga nai le kalesia spitu sa moto tasi. O lona wha vae mausali le tuspa ia. O ana te tanunga ma o onga. E wha vae a vea le papa le na o Yesu. Ma atu le manu o pitolunga. E wha vae ai atia e ai. A veita to o le fale anganga. E a matu le taulanga fale anganga i le atua. O le taulanga i pa ia. E a matu le au pa ia le atua. O e so i fua maola. Wa peini maola. Ina wa tatu tali Yesu o le maola. Le maa le nai tasi. O le maa e nutin li ai le tasi. Ai o le maa le na. E a bea ma maa o pito lunga o le soifua ma le ola o le tasi. Whape i le maa i lo soifua ma le tatu ora. O lau te talo i le atua fili. Au e maua le soifua ma le ola. E le li lava ma Yesu e pa i lunga le maa. Se tasi e pa i lunga le maa le e ngau. A o le amio le ana tantale le fata oto le. Fe mai ua vai atu i le suia le amio. Le amio e tasi. Whapea ia lato uawa i lato atari. Mena i ta ua i tere tato ia tato uawa. Tato sauninga ma tapo inga fai le ava i le atua. Tuspa ia tato tfaya i le ava. Tata wai le tuspa ia. Le amare maa. O Yesu leo fitalai e lea ngale tina sumia a upu. A wao mai aua neo tato tau suai. Aua tato te vai. Aua tato te lafo ina. Le upu moni le atua. A lau te taro ia vea Yesu le maa tu le manu. E fai maa o pito lunga i lo soifua mo le tato ora. E fai maa ola. E fa pe tato maa ola ina o fa vai lo soifua mo le tato ora. Ia Yesu le maa ola. Sauni tato mo le ola e fa vau. I le aso e fiu mai le tato matai. O le maa na tasi mai e whengi tuai. Baro ia mai whengi tuai e Isaia. E o mai temo Yesu. Mana nawa apostolo. O le maa lava na tasi. Lea wha vai ai le tautanunga mana onga le kalesia. So se tasi e whaatua tua le maa le nao Yesu. E le ai se mea popole ai. E le ai fo i se mea tatu te mai. A wa o le maa wa umana whaatai te ina. Lau te tarina e ve Yesu ma maa tuli manua pita lunga i lo soifua mo tatu ora. Sauni tatu mo tatu inga. Mo le wha moe moe i le ola e wha wau. I le maa lava le natasi. E i raso e ta vale mai ai. Ma vena i tātou mo ni le ola fa vau tautala ni aso e a fio mai ai Yesu ro tātou fa. Lo mātou ta mai o i langi. Fa aftai i lo upu e o mai mo i mātou. Pe la fo ina lau a fio tantanunga ma onga lau tuspa ia e tangata. Ala mātou te talo i a vea o Yesu. O se maa tuli manua pia te lunga le soifua ma le ola lau e kalesia i lona ao te tele. Mai lava iau auna, ta mama tina, au tarvou walo whanau o i lato uma we au mai e te tono o launga ruenga sa moto atasi laulangi atoa. Ora mato talo awana i eise tasi mesia i le ola e whaavau. Aia mato ola e peini ma ola. Ina ua mātou talia o Yesu e ala le whaatotua. Whaavai ai lo mātou ola ia te o Yesu le whaavai mausali. Le whaavai taua. Le maa wa e tuina i siona. E whaavai ai lau i kāresia. Whaavai ai lo mātou ola au nei lau fio. Mātou uma te o tasi. A wai le ai se tasi. E maa. Pe popole. Pe a whai e whaavai lona soifua. Ia te o Yesu le maola. Fa manuia fa fonga lo no. Fa lau tere lo mana le taua lau fe au ma le fionga mo mātou i le tau nei. To sinai pe i mātou ia te o Yesu. Wa na o lau a fio mātou te o lai. I lo lau suafa lo mātou i whaora. O mātou ole ma whaaftei tuai. Amen.
o matou whaalatalata atu nei I luma o lono whaari e ala I le matou tāpua inga. Ona o wole lea I le anganga pa ia o lau fio. A fio maia a o matou tāpua I atu I lau fio I le neisau ninga o le launga. Tu ina atu I matou umalava I le neitai ao I le neitapua inga o se taulanga e longo le leia male mali I luma o lau fio. A fio maia ina I a vealo mafuta mai o se whamanuianga mo I matou I le neitai ao ia vi ia lava lo suafa o no Yesu. Amen. Ia I le atua pea le viinga ma le mamalu nei maso uma e whaavavau lava. Amene. Ona o le suafa o Yesu Keriso, o le prestene o le ngaluenga, ao as fitu, sa moa tuto tasi le lalulangi. E a vea I o lo leo e whai mafufonga o le teitai matangaluenga, a New Sila, Totonu, Wellington, Pasta Auseugalelei Liutana, ma le Faapitoa, ma le loa le Auseugalelei le centro New Sila Totonu. O te fia o te whaatalofa atu ai, I le au te tele, ma le pai loa o le ngaluenga au, aso fitu sa moa tuto o tasi le lalulangi. Mai lana au auna te itai, au le ngaluenga aso fitu sa moa, Pasta ala I moana wili papu ma le Faapitoa I antiana. Ai maise le loa le au whainga luenga tutofia le atua I so se tafa o loo whaafale le manuai ona o le tala le lei a le atua malana o puboni. E le ngate I lea I le whaangaloina le tapua inga mamalu Samoa se o atu nupele. O I lātou o loo maua mai le nei tapua inga I lunga o penga te whailangi o te fia o te whaatalofa atu I le suafa manu malo Yesu Keriso e le o se suafa e toi lalo ta lofa lava fia e whaatalofa whaafeloa I Faapitoa I lana uauna o leo le ala mai ai lo na finangalo I le nei tai au le susunga I a le au Kolose I o le afonga ina se upu e whaamalo si ai le ainga o le atua I le nei Sabbath, tau lava ina ia whaamanuia le atua I lau whaafonga ona o le suafa Yesu. Amen. Pe whaoa tangata mea le atua, a outou, wa outou whaoa au mea, a outou whai mai, nia ea au mea wa mātou whaoa, wa outou whaoa mea se furua ai a outou mea, a toa mataulanga. Wa matua whaafanoina outou wa I kumala, wa outou whaoa au mea.
whaaloalo le tātou awhia, tātou tutula I whaatasi mo le tau au ino se fulua I ma taulanga. Ina au maia mea se fulua I aia o tou mea umalava I le fale e tu ai mea. Ina ia iai me ai lo fale, ma ia o tou toftofo ma iai I a te au I le nei mea. Ua feta lai ma iai e ova o au. Pe o te le to ina o pupuni o le langi mo oto. Ma se sa atu le manuia mo oto. Ina se ia sili sili o na tele. Mātou atua lo whiorelangi. Wo mai lo nuu le atua I lumo Leau whio. Sa moa tuto tasi le lalolangi atoa. Mātou te avatu o se fuluai ma taulanga I lumo Leau whio. Na e poloa ai le atua I lo nuu. Ina ia o mātou avatu o se fuluai. E whailoa ai lo mātou mātatau I Leau whio. E tusa I au polo inga lo mātu tamai. Ai mai se o taulanga le atua le nei tai ao lo sapati pa ia. Le ua mātou mori o I lumo Leau whio. E tusa I lo mātou wanga le lei ma le mātou o lofa I Leau whio. E ala I au whaamanuianga na e foa I mai a te I mātou I nā aso ua tuana I atu. Le ua mori o e lo nuu I lumo Leau whio le nei tai ao lo sapati. Alofa le atua mai le langi le nei tai au. Ia e whaamanuia I lo nuu na latou lafoina. Ma e whaapaia ina o se fuluai ma taulanga le atua. Ina ia o ngā I le itu le tino lau ngaluenga. Ia e maisi o le manuia o lo nuu. Ina ia tāpena I le langi ma le ola e whaavau. Whaamanuia ia te I latou na latou lafo le nei sapati. Ia fo I le vi inga tu mau I Leau whio e whaavau lava. Amen. Tapu no me uto ao lau sa mia tātou talo. Mo le whiau Faapitoa le atua I le nei tai ao. O le sapati pa I o le atua. Lo mātou tamai o lo whio me runga lawe le langi. A nofo whaatali nei lo nuu ma lau whanau. Pe se a lau whina ngalo mo I mātou. I le nei sapati a wala mai la ua whionga pa ia. Na mātou ole lea I le anganga pa ia. O lo mātou whaia o ngasiri. Whalau te leina I le mana o la ua whio. Au ua whionga o le a mātou whalongolongo ma mātou whaitau iai. Ina ia avea pea ua whionga o le tapasa ma le taiala. A o mātou savavali pea ma le mautinoa. E anga I atu I le nātai ao. Le tai ao o laua whio whaadua mai. Whaamanuia I laua whionga o le a folfolaina I le nei tai ao. I lau lava swafa Iesu o le mātou wala awa tuai nei. Amen. O le tātou launga I le nei tai ao po le whiaua le atua I le nei sapati. O le a maua le I le tusi o ngaluenga. Ngaluenga lona mta upo e se fulu maratolu. A lona fai upo e fasu marfa. Se ia whaangata mai le fai upo e fasu marvadu. Ai ole a u fai tawina. Le fai upo e fasu marfitu. Ma le fasu marvadu. O le vaenga le o le a fionga pa I o le atua. O le a au mai ai le fe au Faapitoa le atua. Mo I tā ua I le nei tai ao. E whapea lona fai tawina. A wawa whapea na polo I mai o le alii a te I mātou. Ua o tō fia oe e whai mamala malama o nu ese. Ina ia avea oe ma whaola tanga e o oe turu inga o le lalangi. Whai poe whasu marwalu, ua whaalongo tangata nu ese. Ona oli ai lea, ma vivi atu le a fionga le alii. Ua whaatua tua fo I latou umalava, e ua saunia
i le ola e whaavavau. I nei whai upo e lua, e tolu vaenga tāua, o te fia whaataua ina mai nei whai upo e lua. O le upo Iesu, ma le vala au wina Faapitoa o Paulo mo le ngaluenga na vala winai o ia. Na whaapea ai le whetalenga Iesu, ua o tō fia oi, e whai malama lama. E whai malama lama o nu ese. Lua, ina ia a vea oi, ma whao la tanga. A vea le au nao le atua, a vea o ia o se whao la tanga e o i le turu inga o le lalangi. Whamataleina le whai upo e whasu marwalu, a o whaafufonga ma whaalongolongo, tangata nu ese, wanga ioi le anganga pa i o le atua, mori mau le o tuspa i e whamai, ona oli ai lea, ma vivi i atu i a fionga le rii, whai mai lea ua whaatua tua fo i latou. I le ngangana whaperitania, whamtalaina, they believed. Lona winga wali ua tangata o nu ese, ono ngā luenga o le au whai ngā luenga o Paulo Mapanapa. Whamai leo le vaenga e tāua, i le whai upo e whasu marwalu, ua whaatua tua fo i latou umalawa, e ua saunia i le ola e whaavavau. Whautuina lea o le whiaua le atua mo i tāua i le neitae au. Ua tō fia oe e whai ma whaolatanga mō nisi. O le whiau tāua na mō oe māu i le neitae au. O le upo Iesu mo le apostolo Paulo, ua tō fia oe e whai ma malama. O na tūlai leo le whesiri le neitae au. E whape whia ona a vea Paulo. Po i tātou. Ma malama. A lea fo i lea malama. Sila vaenga mua le whiaua le tua i le neitae au. Ua whautuina vaenga mua le whiaua le tua. O Iesu o ia o le malama moni. Jesus is the true light. Le moni maua tu se Ioane. Alona tāupu mua. Whai upo e ono se ia pa ia whai upo e iwa. E whapelo na whai tauina. Na awina mai le tangata e mai le atua. O Ioane lona ingoa. Na sau o ia o le moli mau. Ina ia moli mau i le malama. Ina ia tani tonu iai o tangata umalawa ia te ia. Whaipo e valu man whaipo e iwa. E leo le malama ia. Le tautinonga mane moli mau a Ioane. Whamai e leo le malama ia. Ioane lea. Ai whamai a ua sau o ia. Ina ia moli mau i lea lava malama. Na whaimai leo le whaipo e iwa. O le malama moni lea. Na te wha malama ina. Tangata umalawa i lona maliu mai le lalangi. Whamai le moni mau a Ioane. E leo le malama ia. Nau le apostolo. Le au nau le atua. Aua ne i misfocus tangata. A ia tō sina sao lava le focus a tangata. Ia Iesu. O Iesu e muli mai a Ioane. Na tā ua lea Ioane. I le whai upo e iwa. O le malama moni lea. Whaafonga i Ioane e valua non whai upo e sifutma lua. I le whetalainga Iesu. Whamele upo Iesu. Ona toe whetalai atu leo Iesu ia te ilatou. Ua whape atu. O au nei o le malama o le lalangi. O le malama moni. The true light.
Whamatalaina ni o ane valu whai pesfuma lua. O le whetalainga lava o Iesu. O hau nei, o Iesu lea, o le malama lama o le lalangi. Whetalaina Iesu o le muli muli mai a tea. E le savali o ia i le pōli uli. Ai ia te ia le malama lama o le ola. Siri nei tae au. E whape whiao nā vea Paulo. Po i tātou o malama lama. O Iesu o i o le malama lama moni. Mo le lalangi. Ai so soan whetalainga Iesu whai mai o le muli muli mai a te au. O ai le tangata e muli muli a Iesu, lea whamtalaina i mātai e sfunu ono whai upo e lua sfunu marwha. Ai se tasi e fia muli muli mai a te au. Au wana i toi usiustai o ia te ia. A ia ave e ia lona sa tauru. I le muli muli mai a te au. O le muli muli a Iesu. O le tangata wa mawhai o na ia lafua ia le olanga tuai. O le tangata wa mawhai o na ia tuina nau o le tino sayai. Ai wa mawhai o na submit a toa. Surrender a toa. Lona soifua malona olanga. E muli muli mausi tai i ia Iesu. O le tangata lea. Whamaile upo Iesu. O le muli muli mai a te au. Le malama lama moni. E le savali o ia i le pōli uli. A ia te ia le malama lama o le ola. E ia te oe le malama lama moni o Iesu. Pe a o na mawhai o ne e muli muli ma e usi tai. I le fina ngalo o Iesu. Awana ingalo ia te oe, lau soe le nei tae au. Whatusaina i tā ua o le malu pa ia. Ua fia ai le anganga pa ia. Le whetalai a Iesu, a ona tātou muli muli a te ia. Whamai e le toi sa vali tā ua i le pōri uli. Ai wa ia te oe, wa fia i Totonu ia te oe le anganga pa ia o le tua. Wa i Totonu ia te oe le malama moni o Iesu Keriso. Le malama le ausoe. Ta ua le malama moni. Wa na o Iesu le malama moni. E leo se ekalesia. E leo se lotu. E leo se whaife au po se tangata. A o Iesu o i o le malama moni. Na whai mai leo na mātai o e lima. A lona whai upo e sfun ma leono. O re wha mahalosi a Iesu. Ia wha apea o na pupula atu lo o tau malama. I luma o tangata. Le malama moni leo Iesu. Ua whasafua mai mo le tangata e mawhai o na usitai ma muli a Iesu. Le malama na wai Totonu ia te oe. Fa mai le whetalenga Iesu, ia wha apea na pupula atu. E le o se malama e a mai e teu. Le whetalaya Iesu, e le o se la mepa e tuu i lalo, a le la mepa e si tia i lunga. E fina ngalo Iesu, u soe ia pupula atu, le malama moni o Iesu, i Totonu ia te oe. Whape whiao na malama atu Iesu. Whape whiao na pupula atu malama Iesu. Ia te oe mau. Whamai ina ia i loa. Ina ia lato i loa. La o toa mio lelei. La tau te vivi atu wai. I lo o tau ta maa o i le langi. E whape whiao na susuru atu. Iesu Keriso ia te oe. Mau, usoe e loa Iesu i au mea whai. E loa Iesu i lo smile. E loa Iesu i Totonu o lo ainga.
e longo fia lava le atali o Yesu, o lo iai Yesu. E lo i lo wa mio. Ai Totonu lo Fai-Lauga. Whamata o i loa oe o se alo o Yesu. Whamata o i loa oe o lo iai le malama lama o Yesu. I lau ha mio i Totonu o Fai-Lauga. O le lalolangi e iai lo lato ngangana e masani ai. E le tau whamtaleina e le neitai ao. A le ngangana o i lato e iai le malama lama o Yesu. E i loa mai ai le finangalo o Yesu. Vaenga mua le whi au mo oe maha ui le neitai au. O Yesu, o ia o le malama lama moni. Lena tō fia i le au na le tua Paulo. Mai leo po Yesu Paulo. Ua o tō fia o e whai ma malama lama. Malama lama o nu ese. Tō fia Faapitoa. O lo tō finga lea e specific lava mo oe. Lea malama lama. O le malama lama moni o Yesu Keriso. E leo le tangata e leo le ekalesia. A o Yesu Keriso. E whape feo na susulu atu. E susulu atu i laua mio. Ma laua mio. Ona whai mai lea o le whetalanga Yesu. Muna apostolo Paulo. Wa o tō fia o e whai mamana malama. Monu ese. Ina ia a vea oe. Ma whaola tanga. E o i tulu inga o le lalangi. O le fina ngalo Yesu. Ia o le whaola tanga. I tangata soifua umalava i lunga o le whonga elele. O no mai le vaenga lo na lua o le whiawa le atua i le neitai au. Ua whautuina. E fina ngalo Yesu. Ia susulu la mepa le atua. Vaenga mua le whiau. O Yesu o le malama lama moni. Vaenga lo na lua o le whiawa le atua i le neitai au. E fina ngalo Yesu. Ia se sulu le la mepa ale tua. Whawhonga i le mau, e langolango i nai le vaenga rona lua, whata oto e luas furu, a rona whaiupo e luas furu marfitu. O le mawhau o le tangata, o le la mepa lea a Yehova, o lo sue i mea uma i Totonu o le loto. O le mawhau o le tangata, wa ta ua le poto Solomona. Whamai o le la mepa lea a Yehova. O le ale ta ua o le mawhau. Whaaliwina le ngana whaperetania. The spirit, the soul of the man. Le mawhau o le tangata. O le la mepa lea a Yehova. O le tāua o le mawhau po le loto o le tangata. Le moni mawai le tusi o Roma lona tā upo e valu. Whai upo e se fulu ma le ono. O loo moni mau mai lea lava nganga. I o tātou nganga. O le feso ta inga o le tangata ma le nganga pa ia. E feso ta i mai le nganga o le atua. I le mawhau o le tangata. A le mawhau o le tangata, e wha moe ma wha lango iai, mea malava e whai e le tangata. A wā e tupu mai le amio, i Totonu o le loto o le tangata. Le ta ua i le neitai au, o le mawhau, po o le loto o le tangata, o le la mepa a Yehova. Le la mepa a Yehova, o lo feso tai mai ai le anganga o le atua, i le anganga o le tangata. A ta ua la o le la mepa. Se ngā se la mepa ai le suru.
Se a se au ngau se mōli ai le ola. A whai wata ua e le atua. O le mafau fau le tangata, o le la mepa i ova, o le fina ngalo Yesu, u soe ia susulu le la mepa i ova. Ia susulu le la mepa a le atua, le la mepa o lo feso tai mai ai, le anganga pa ia lea o le atua, e whape feo na susulu, le mafau fau po le la mepa le atua, lea morima wai le tusi o salamo. O aua fionga o le sulu le yo mātou wai, ma le māla malama yo mātou wala. O Yesu e susulu wai le la mepa. O le anganga pa ia feso tai mai le mafau o tangata e susulu wai le la mepa. O a fionga pa ia o le atua, a ona e whaafofonga me e talia ina, a fionga pa ia o le atua, o na susulu lea o le la mepa le atua. Whapeo na nau le atua, ia Paulo, a vea Paulo se whaolatanga, e o i turu inga o le lalangi, langa e nau le atua, ia ola la mepa. Ia o mai le whaolatanga a le atua, i le mafau fau o le tangata, ia ola i le la mepa, le mafau fau o le tangata, o le la mepa le atua. Sila ni mo le mau le tusi o Luka, mua muaro na whai po e fitu suma leiva. Wha mai e wha malama lama, ai e no nofo i le pōriuri. Maleata o le oti, e tai i o tātou vai i le ala o le manuia. O le upo Yesu, wha mai e wha malama lama ai, e no nofo i le pōriuli ma le ato le oti. O le taimi e tele i loa le finangalo le atua. O le taimi e le i sulungia le la mepa le atua. I le malama lama o le atua. O lo nofo pea i le pōriuli ma le ato le oti. Le finangalo ai Yesu. Aua nei toi nofo pe i le pōriuli. O le nofo ai le pōriuli, ma le ata o le oti, ai fina ngalo Yesu, ia whaapupula, ia susulu la mepa. Tō tele nisi o i tātou. O lo tau whaisa tani e wha nofo pe i tātou i le pōriuli. Nofo pea i tātou i le pōriuli i le loto ita. Loto leanga. Loto le mawhai o na whamahangalo. Tau mia lava e sātani. Nofo pea i le pōriuli. Ma le ata o le oti. Ai o lo nau mai Yesu. Ia whasusulu la mepa. Au mai a fionga pa i o le atua. Se susulu la mepa. Au mai Yesu o le malama moni, se susulu la mepa. A wha mai le e feso e ono whai upe suma lua, tātou tele e tau matangata. A o ali sili, o whai pule, o ali o le pō liuli, lātou te tapa whai e tau mia pe oe mau, i lalo i le pō liuli, e musu satani, e o le malama lamo Yesu, i le la mepa le tua. Le i le vaenga lo na lua le whaua le tua mo oi maa. Fina ngalo Yesu, ia susulu la mepa le tua. I le tusi whaitau. I le ngaluenga sutolu, whai pe whasun marwha. Marwhasun marlima. So se taimi lava e eise ngaluenga o le malama. So se taimi lava e tau susulu o tuai, le malama le ame o tonu o le tua. E iai fo i le ngaluenga a le pōriuli e whaia, whaafonga se o whaitawina. Ua o i le sāpati, o na tāli o uma mai lea, o le nuu e whaalongo i a fionga le tua. Wai loa i utaia, le motu o tangata.
ona matua matatau a lea o i lātou. Ma lātou upu ese mai i mea wa whai atu ai Paulo. Wa upu ese ma ua upu leanga ia Yesu. O le sa pati mua. E ta ape mai al sauringa e whai upu e whaasuma lua. Ai au ngani mai tangata nu ese. Paulo whaasoa mai bea le awhionga pa i o le tua. E o mai lan whai upu e whaasuma whaa. Wa o le sa pati e so ai. E o atu Paulo mpanapa. Whai mai wa lewa na nofo mai. Le to tele o le nu o le tua. Wa ngai oi le anganga pa ia. Wa ngai oi le malama moni o Yesu. I fina ngalo, wa amata o na ola la mepa. A wha mai whai upo e whasuma lima. Wa i loa e iutaia le motu o tangata. Ona whai mai lea, wa matua matataua lea o i lātou. Ma lātou upu ese mai i mea wa whai atu ai Paulo. Ma upu ese, ma upu leanga ia Yesu. So e tamna e te loe le nei tai au. So se taimi lava e ngā lue atu ai le malama. O lo whaia fo i ngā luenga o awar pongisa. E le mana o satani e susulu le la mepa le tua. A ona susulu le la mepa le tua. Ma whaatumuina lo mawhau i le anganga pa ia o Yesu. Ma fio Yesu i Totonu i ati oe. E manuia mea lava e te whaia. O i nao lo ngā lue mai ai awara pō riuri. Lātou te upo e se ina lo ngā luenga. O upu leanga lātou te whai mai. Ai whai mai whai upo e whasuma lima. Ua lātou whai ai ha Paulo. Ma lo lātou leiloa. Ua lātou upu leanga i ia Yesu. Usoi le nei tau. Fina ngalo le tua Paulo. Ua o tō fia oe e whai malama. Malama moni. Le malama moni o Yesu Keriso. A ona e usitai a Yesu. E whasafua mai i Yesu le nā malama. I Totonu ia te oe. Whamaile o Yesu pupula atu. Le malama. Langa e fina ngalo Yesu. Ia ola le la mepa. Ia o mai le pupula malama o Yesu. I le mafo fau le tangata. Vaenga, muri o le whiawa le tua mo e maha ui le ni taia. E se non taua, i le whaiupo e whasu manwadu. Whamai wa whaalongo tangata o nu ese. Ua lato whaalongo longo a o launga e amane lua sa pati o launga pea, ma launga pea. Paulo mpanapa. Wa susulu mai le malama. Wa mai le whaolatanga. O la mepa na tineia i le ti Apollo. Ma whaano pupea i le pōriuri. Wa a mata o na susulu. O na whai mai leo le whai upo e whaasu manwalu. Ua latu talia ina fionga le atli. Male oli. Ua lato vivi atu i a fionga a leli. Whamai ua whaatua tua voi i lato. Wa iei le suinga. O le tangata sa le Totonu. O le tangata e le io o iei le whaoratanga. Ai wa iei le suinga. Mo le maua le fionga pa i o le atua. Ua whaatua. They became believers. Tangata e lei whaatua mua. Ai ua whaatua. Ta ua leo i lātou. O e ua saunia. Mo le ola e whaavavau.
whautuina lea le vaenga muni muri, o le whe aua lea tua mo i tā ua i le nei tae au. E wha malam lamaina e lea tua, le pōli yuli o le tangata, i le aso nei. God's light can change our darkness today. Whaafonga i le mau i le tusio salamo, e langolango i nei le vaenga muri o le whe aua le tua, i le nei tae au. A wā fo'i, e tutu mai lau la mepa. E wha malama ina lo'u pōliuli, e Yehova lo'u atua. E wha malama ina lo'u pōliuli, e Yehova lo'u atua. God's light can change my darkness. E le ngalo ia te au, se whamtalanga se tasi o uso, na whaia te au i tausanga o mawai. Se o uso lea e, o le taimi o sau, o le taimi fo'i, o le lava mai, ne toe vai atu fo'i lea o toe su mai, ia o le taimi fo'i, o le toe vai alantino. A lea sa apati na matutu wai ma se uso lea, a whamaila na whamtalanga. Kolose, ai longa e toe maua se avanoa mo tangata beoa. O te mana tua le pese nai lo mafau i lea aso. Le pese masani leo le ekalesia, o lo iai le avanoa. I le sa tauro mo o e maha. E whape nā se nau ta inga. O le vaenga muli o le whe aua le tua mo o e maha. E mawhai e le malama o le tua. O na suia le pauliuli o le soifuanga sa e soifua ma o walai. E mawhai po le ale lo loto le angsala. Ua o iai ta ua ono i ta ua lava. Po le a lava lo ta vai vai. Po le a lava lo ta ua faa ta waa. O lo nau Yesu i le nei tai ao. A tono lo iai se la mepa ua leva o na mamao ma le tua. A tono lo iai se la mepa o lo tau susulu. O lo tau susulu a lo iai pea le pongsa. Ai wha mai le vaenga muri o le whe aua le tua mo oe mau. E wha malama ina e le tua. Lo tātou pōriuri i le aso. Au mai le malama o Yesu. Le malama moni. E tutu ai le la mepa. Wha susulu le la mepa. Po fea lava le mamao. Po fea lava lo tātou vai vai. E ma whai e le atua. Ma le malama le atua. O na suia lo tā pōri uri. I le malama le atua. O le muri. O te whai winai le whe aua le atua. Mo oi maau. I le neitai ao. Mo le tusio i seia. Alona ta upu e ono sfuru. Alona whai upu mua. Tu lai ia. I nā malama ia. A wā o mai. Lou malama. Wā lua e fo i le pupula o Iova. I o lunga. Usoi le neitai au. O vahenga tā ua le whe au mo oe ma. O Yesu. O i o le malama moni. Te leo taimi o tātou whetau wa iai. Po aile e kālesia moni. E sili lau e kālesia. Sili lau whaiwhi au. Ale tae au le nei. Wa e mauti noa ai. Usoe.
e leo se ekalesia po si tangata. A o Yesu o hi o le malama moni. E mawhai na avele na malama. Ma malama ya te oe. Pe a fai. Condition na a mai Yesu o se muri mai a te au. O se usi tai a te au. E le to sa vali o ia i le pōriuri. Ai ia te ia le malama. Le malama lea. Wo o ai le whaolatanga. I le sota inga o le anganga pa ia ma le la mepa o le atua. Susulu ai le la mepa o le mafofa. Could you imagine? Could you imagine se ainga to fitu? Se ainga to avalu? Ai susulu umala. Susulu uma la mepa o le atua. Could you imagine I whape fea se ekalesia? Se ekalesia to tolus fulu. Fas fulu. Ai susulu uma la mepa le atua. Ai whape fea se Matagaluega. O le fina ngalo Yesu. Usoe. Ia susulu la mepa le atua. Marvaenga muri. Po le alava lo tātou vai. Le alava lo tātou whatawa. Le alava le umi o tātou nofo ai pēa. I le pōliuli ma le ata o le oti. Whamai le upo le atua i le neitai au. E mawhai o na whaamalama i le atua. Lo tātou pōliuli. No mea le pese muri o le au taravou. E whaiwi nei le whiaua le atua i le neitai au. Mai upo le pese Whaperitania. Brighten the corner where you are. Usoe o whia lavolo e maua mai ai. Le sauninga ma le whiaua le atua mo I tātou I le nei Sabbath. Po I Totonu o Fai-Lesona ma whale tāpuai. Po I Totonu fo I o maota malawa. Brighten the corner where you are. Tula ia I nā malama ia. Susulu atu le malama moni o Yesu Keriso. Awa o le autu o le whiau mo oe mau I le neitai au. Usoe ua tō fia oe. Ua tō fia e whai ma whaolatanga monisi. Le apuno meo to wao, le au saunia le tātou taro. Whaftai tele lava le atua, mo wa fionga o au mai mo I mātou I le neitai au. Le atua o leo mātou whaalonga ma mātou whaitau. O le I le ngaluenga ma le ngaluenga ma mana o le anganga pa ia. Whalau tele I le mana o lo fio, I o latou fina ngalo mo mātou loto. Ina ia mātou I loa ma mātou malama I le tāua o aua fionga. A vea I pea I mātou ma mātou tangata whātou waa. O nisi e mawhai o na susulu atuai. Le malama moni o oe Yesu Keriso. Ina ia whaolai nai. Le ngata o I mātou uma. A o nisi tangata e te whina ngalo le atua. E whaolaina masaunia mo le aso e te toe fio whaalua mai ai. Whamanuia mai le atua I tu la toe o le nei sapati I lo lava swafa Yesu. Amen.